Hvala što nas pratite i hvala od sveg srca za prvih 100 pretplatnika za samo 10 dana. Vi, naši vjerni pratioci, ste temelj ovog kanala i zbog vas i postojimo. Vi ste smjer i pravac ovog kanala. Ovo nije običan kanal. Ovo je zajednica, društvo i prostor gdje dobrota ima glas, gdje se emocije ne kriju i gdje te niko ne osuđuje što osjećaš dublje, voliš jače i sanjaš šire. Ovdje rastemo zajedno. Vodič za bolji život je mjesto gdje se okupljaju ljudi koji vjeruju da bolji život sami sebi krojimo i pravimo. Podstičemo mudrost i vjeru u ljubav, iskrenost, motivaciju i snagu zajedništva. Ako želiš biti dio zajednice koja mijenja živote, pretplati se i pridruži se našem pokretu. Ovdje te niko ne pita ko si bio juče, nego kako da pomognemo jedni drugima da ostvarimo ono šta želiš da budeš sutra. Pridruži se porodici gdje tvoja duša ima glas, jer bolji život počinje sa vama i od vas. Mi imamo veliku viziju, velike planove, želimo da dosegnemo do 1.000.000 srca i da vodič za bolji život bude spona svih ljudi dobre volje. 1.000.000 pretplatnika nije mala stvar, ali sve je moguće kad smo zajedno. Ovo je vaš YouTube kanal. I podijelite ga sa prijateljima, porodicom, poznanicima, ostavite like, komentar i uz komentar ostavite hashtag Vodič za bolji život. Hvala i vidimo se u sljedećem videu. Ćao ekipa!